dam hna maw? HBC nan kut kan tlaih hna. Tuni zong Pathian bia kan cawngṭi ṭhan hna lai i primary a cawng lomi vialte nih hmunkhat te ah hika online in Pathian bia kan cawngṭi hna lai. Ni ni kan cawn hnga dingmi cu zei kong dah a si lai tiah cun Moses Moses a changtu Joshua kong kha kan i ruah hna lai. Moses cu Joshua nih a chan timi kong te kha kan i ruahṭi hna lai. Hi Moses hruaitu, Moses a changtu Joshua kong kan cawnnak in hin kan cinken dingmi a biapi ngaimi cu hruaitu ṭha si khawhnak dingah hnuzultu ṭha si hmasa a herh timi a si lai. Ho paoh nih hin hruaitu kan si khawhnak dingah hin hnuzultu ṭha si hi a rak biapi tuk ti kha Moses le Joshua kong kan cawnnak in hin kan hun cinken awkah biapi ngaimi cu a si. Cun Pathian nih a mi hna hruaitu dingah hin hruaitu ṭha hi a thim lengmang fawn hna ti zong kha hi Moses a changtu Joshua kong kan cawnnak in hin kan hun cinken dingmi a si lai. Pathian nih hnuzultu ṭha kha hruaitu ah a thim ti hi hi tuanbia kong kan cawnnak in hin a biapi ngaimi cu a si. Baibal ca pakhat te kan hun rel ṭi hna lai i cucu zeidah a si tiah cun Joshua cauk chung i Joshua dal khat caang kuanak kha a si. Keimah nih nawl kaan pek a si lo mei? Ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko. Na thinphang hlah, na lung zong dong hlah, zeicahtiah Bawipa na Pathian cu khuazeika na kalnak hmanh ah na sinah a um ko, a ti. Cucaah cun hi Moses a changtu Joshua hi kum note ngakchia te si ko hmanh selaw Pathian nih a umpi i keimah nih kaan thim, keimah nih kaan fialmi a si. Cucaah cun ṭhawnnak le ralṭhatnak zong hi keimah nih kaan pek lai i na thinphang hlah, na lung zong dong hlah, na kalnak lam kip paoh ah hin na sinah ka um ko lai tiah Pathian nih Joshua kha a tinak Baibal caang zawn te kha a si. Hihi tulio caan zongah kan i ngakchia mino ngakchia primary Sunday school a cawngmi vialte nih rel dingmi le cinken awkah Baibal ca a hung si lai. A tuanbia kan hun chim hna lai i Israel mi hna Izipt ram in a chuahpitu Moses cu kum 120 a si tikah Pathian nih nang cu Jordan tiva na lonh kho lai lo tiah a rak ti. Cucaah cun Joshua cu Israel mi hna Kanaan ram an luh khawh nakhnga an hruaitu ah rian na khinh lai tiah Pathian nih Moses kha a fial. Pathian nih a fial bantukin Moses nih Nun fapa Joshua cu Israel mi hna hruaitu ah a hun thim. Moses a thih hnu kum tlawmpal ah khan Moses sinah rian a rak ṭuan zungzalmi, a hnu tein a rak zul zungzalmi Joshua cu Bawipa nih a hun chawnh i, Ka sal Moses cu a thi cang, cucaah nangmah le hi mi vialte hna hi tho law hi Jordan tiva hi tan law Anmah Israel mi hna ka pek laimi ram chungah cun lut tuah u. Nan keza nih a lamh laimi hmun paoh cu Moses sinah bia ka rak kam bang khan nangmah kan pek cang, nanmah kan pek cang hna. Moses sinah ka um bang khan nangmah sin zongah ka um lai, kan deuh lai lo i kan hlaw fawn lai lo, tiah Pathian nih khan Joshua cu a chawnh. I cutikah Pathian nih Joshua sinah aa phuan i Joshua kha a chawnh i rian a fial bantuk khan Pathian nih zeitindah a ti tiah cun keimah nih nawl kaan pek a si lo mei? ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko. Na thin zong phang hlah, na lung dong, na lung zong dong hlah. Zeicahtiah Bawipa na Pathian cu khuazeika na kalnak hmanh ah na sinah ka um ko, tiah Pathian nih khan Joshua kha a chawnh i thazaang a pek. Zeicahtiah cun Moses kha a thi cang i Israel mi vialte kha Kanaan ram chung Pathian nih a kamhmi hna umnak ding i a pekmi hna ram chungah khan luhpi awkah ral tuk i cu ram ah um awkah khan Joshua caah hin rian a rit ngaingaimi a si. Ṭih zong a ṭih ngaingai i a sihmanhsehlaw kha vialte ah khan ṭhawnnak le ralṭhatnak kan pek lai. Cucaah cun na thin zong phang hlah law na lung zong dong hlah, keimah nih kaan dohpi lai i hi Kanaan ram hi kaan lakpi lai i hi na lamhnak na umnak hmun hi keimah nih thluachuah ka pekmi nan pupa hna sinah ka rak in kamh cangmi hna ram a si ti kha Pathian nih Joshua kha a chimhmi a si. Joshua cu mino te a si rih caah khan a thin a phang ve ko. Sihmanhsehlaw Pathian aa bochan i Pathian nawl a ngaih caah khan Israel mi a hruainak vialte ah hin teinak Pathian nih a pek. Cucaah cun hi tuanbia te na kan chimhmi cu Joshua bantukin mino te si ko hmanh usilaw thazaang le ṭhawnnak zong ralṭhatnak zong ṭhawnnak zong nei hlah hmanh usilaw Pathian nih a kan hman a si ahcun Pathian nih a kan fialmi kan tuahnak ahcun Pathian nih ṭhawnnak ralṭhatnak thazaang a kan pek ko. Amah nih a kan umpi i a kan hruai lai i teinak zong a kan pek ko lai ti kha hi tuanbia tein a kan cawnpiakmi a si. Kha si cun exercise kan hun zoh ṭi hna lai. A tanglei biahalnak hna i a dik le palh ṭial hna tiah a ti. Pathian nih a fial bantukin Moses nih Nun fapa Joshua cu Israel mi hna hruaitu ah a thim a ti. Ka hmaan maw palh? Oh, a hmaan te. Hmaan. Pahnihnak ta Joshua cu zumhtlak in Pathian aa bochanmi a si ti. Kha a hmaan maw? E, hmaan te. Joshua cu Pathian kha aa bochan ning ah hin zumh awk tlak tein Pathian kha zakhat zakhat ah aa bochanmi pa a si ti kha kan cawnmi a si. Pathumnak ta Pathian nih Joshua cu ka nawlbia na zulh lai tiah a ti. Okay, a hmaan. Pathian nih Joshua kha ka nawlbia na zulh lai ti te. Kannih zong Pathian nih ka nawlbia hi nan zulh lai tiah a kan ti ve. Kha palinak Israel mi hna Izipt ram in a chuahpitu hi Joshua a si ti. Kha hmaan maw? Tiring. Eh, hmaan lo te. Izipt ram in a chuahpi hna cu hodah si kha? Moses a si te. Kha panganak Moses cu kum zakhat a si tikah Pathian nih nang cu Jordan tiva na lonh kho lai lo tiah a ti. Pathian nih nang cu Jordan tiva na lonh kho lai lo tiah Moses a ti tikhan kum zeizah dah si kha? Hika cun kum zakhat a ti hmaan ma kan zoh tuah lai. Hmaan lo. Kum za dah si tiah cun kum za le kum 20 a si te. Kha kon hun lan rih lai. A tanglei i a lawnnak caah aa tlakmi biafang thim hna ti. Hlaw, a pakhatnak cu hlaw, pahnihnak cu lung, pathumnak cu Moses, palinak cu Pathian, panganak cu ralṭha ti si te. Kha zei dah si? Bawipa nih Joshua cu a chawnh i, Balengh sinah ka um bang khan nangmah sin zongah ka um lai. Kaan deuh lai lo i kaan balengh fawn lai lo. Keimah nih nawl kaan pek a si lo mei? Ṭhawng ngai le balengh ngai in um ko. Na thinphang hlah, na balengh zong dong hlah, zeicahtiah Bawipa na balengh cu khuazeika na kalnak hmanh ah na sinah a um ko, tiah a ti. Kha balengh pawl vialte khan pakhatnak zeidah kan thim le kan zoh tuah lai. Bawipa nih a chan i Moses sinah ka um bang khan tiah a ti si le mai. Khai a pahnihnak tah kan deuh lai lo i kan hlaw fawn lai lo ti te. Pathumnak tah ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko ti te. Ka palinak na lung zong dong hlah ti. Kha a donghnak bik cu zei a si? Zeicahtiah Bawipa na Pathian cu khuazeika na kalnak hmanh ah na sinah um ko ti kha. Kha pa zeizah dah kan hmaan? Kanmah tein kan rak i check hna lai. Kha kan lan rih lai. A tanglei biahalnak le bialehnak hna kha pehtonh hna tete. Pakhatnak cu Israel mi hna hruaitu Moses a nunnak caan a dih deng cang caah amah ah amah ai ah ahodah thim a si te. Ahodah thim si kha Joshua te inak. Joshua cu zei bantuk minung dah a si te. Kha Joshua cu zei bantuk minung dah a si? Pathian aa bochanmi si lo mei. Joshua nih zeidah a herh kha? Ralṭhatnak le fimnak te ralṭhatnak le fimnak a herh te. Palinak Pathian nih Joshua cu zeitindah a ti te. Ka nawlbia hi na zulh lai tiah a ti te. Panganak le donghnak cu zei si? Hruaitu ṭha si dingah zeidah kan si hmasa a herh tiah cun hnuzultu ṭha kan si a hau te. Moses Pathian nih a thim i a hman lio ah khan hnuzultu ṭha Joshua kha Pathian nih Moses a changtu ṭhan lila ah khan Pathian nih a thim. Cucu tutan i kan cawnnak cu a si lai i tutan i kan cawnmi cu hruaitu ṭha Pathian nih a kan thimpiak tikah hin cu hruaitu ṭha a hnu ṭha tein a rak zul i cu a hruaitu pa cungah zumh awk a rak tlakmi hna kha Pathian nih an thih tikah hruaitu ah anmah kha a thim ṭhan hna ti kha a kan chimh. Kum note in si zongah Pathian nih ṭhawnnak le ralṭhatnak kha a pek hna. Cucaah cun kannih zong hi Pathian nih atu kan ngakchiat lio tein hnuzultu ṭha kan si ve ahcun nikhat khat ah Pathian nih hruaitu ṭha a kan thim vemi kan si ko lai. Hmaizarh caan ah cawnnak kan peh ṭhan te hna lai. Nan zate cungah lawmhnak tampi ka nei. Pathian nih thlua in chuah ko hna seh. Amen.